Tere! Siin Anneli Lilleoru aiast, Aia Akadeemiast. Just selline kaunis, lopsakas ja lõhnav on kindlasti ka sinu aed, kui sa oskad kasutada erinevaid taimi selleks, et meelitada ligi seda elurikkust, kõiki putukaid ja linde ja saad kasvatada täiesti rahulikult kõiki oma toidutaimi, kauneid lilli ja sul ei ole kunagi mingit probleemi suure hulga kahjuritega, kes kõik selle ilu või hea toidu nahka pistavad. Ja kui sa seda veel päris täpselt ei tea või kahtled, siis tule Aia Akadeemiasse. Ja nüüd juba heinakuu teises pooles on meil plaanis 2 Aia Akadeemiat. Terve nädala vahetus häid teadmisi ja toredaid elamusi siin Lilleoru aias. Ja laupäeval 18. juulil on Aia Akadeemias just jutuks kogu see keskkond, kus sinu aed asetseb ja selle aia keskkond, kuidas sa saad luua selle selliseks terviklikuks, et seal oleks nagu selline terviklik ökosüsteem, nii nagu kogu ümbritsevas looduses. Või kui sa oled kuskil linna aias, et kuidas sa saad siis seda elurikkust seal hoida ja luua oma aias sellise tõelise oaasi. Samas aitab see sul kasvatada toitu, sa ei pea kasutama mingeid kemikaale, mürke, putukate hävitamiseks ja oma taimede hoidmiseks. Samas ka kuidas kasvatada puhast toitu, millega väetada, jällegi kõik on oma aias saadaval. Nii et tule laupäeval 18. juulil, kui sa tahad täpsemalt selle kohta teada. Ja pühapäeval 19. on teemaks ikkagi toit. Ja just sellisel juhul, kui loodus on meie vastu nii helde olnud ja meil on kõik külluses ja oled kõik juba oma sõpradele jaganud ja ise sööd igapäevaselt seda head värsket kraami oma aiast, aga ikka on natukene palju. Et siis kuidas lühiajaliselt säilitada seda toitu, ehk siis kuidas on fermenteerimisega, ehk toidu hapendamine. Salatid, tillid, petersellid, kõik mida sa aiast leiad, vaatame, uurime ja koos hapendame ka. Nii et võta kaasa umbes liitrine purk, nuga ja lõike laud ja otsime siit aiast midagi söödavat. Pistame purki ja juba mõne aja pärast siis saad maitsta, kuidas sellega on. Tule kindlasti Aia Akadeemiasse või tule külla siia Lilleoru aeda ja saa inspireeritud kõigest sellest loodusest, kõigest sellest kaunist, mida sa siin näed. Ja täpsemalt infot Aia Akadeemiate kohta leiad lilleoru.ee kodulehelt või siis Facebooki lehelt Elulille aednikud. Ja seal saad ka meiega kontakti kirjutada ja küsida mingite teemade kohta, mida võib-olla ei jõudnud käsitleda Aia Akadeemias, kui sa kohal olid, või mis on sul pakiline just praegu. Et näeme Aia Akadeemias!